Kawi ka kynthai da yah ko ya ka kri yong ka Kia Sonet ha luti rel nadooh i bynta ka Kodakal Railway Gate, Shankarpally ha jylla Telangana ynne i step, hadooh wa da pynthut ya i lai i wan ki train. Katkam wa ong ki sahep ka tnat railway, kani ka kynthai da yah ko ya ka kri ha luti rel hi wat nadooh na Shankarpally cheiliang Hyderabad, heiwa da pyrchang ki leh u pynsangeh ka, tangwa da pteng ko u pynher ya ka kri, hadooh wa da hap u pynsangeh ya 15 tylli ki train hadooh 45 minit. Da pyntip wa da chim por hadooh 1 kynta wow kudong yow pynsangeh ya kani ka kri, wei wow kyrïa ka charud. Deiwa yarap hadooh 20 ngut ki bru yow ye u sai ya kani ka bru napoh kari, heiwa da kbai beit ka peit yi em ha kti ko. Hadien u pynsangeh ka da phah wan ya ki pulit heiwa da chem wa kani ka bru toh kawa 34 snem i rta, wei ye u man kawa muaid ne kawa chitom i bor pyrkhat kawa na Uttar Pradesh, wei ye u man leh wa thmu ko u pynkut i mynsiem deiwa yatra wa ka train. Shankarpally గేట్లో చూడు ఆయన మొగోడు కారు తీసుకొని కార్లో వస్తుండు చూడు ఆ మొగోడు. వాడు తాగి వస్తున్నా మంచిగా వస్తుండా కానీ. ఏయ్!